Zo Kervoal zo Lesneven, hag a zo ganet e Ploueskad a dang e brezhoneg Leon ma keroc'h. A zo a zo e penn an abadenn a vez lakaet e Ploudaniel amañ bep bloaz d'an dek a viz Du hag a vez leun ar sal e tegouezh tegouezh pe bennak tegouezh er noz hein. Re a dud a vez kement a deufe ket a dud met leun a dud a vez. Hein, setu bremañ pedet ar bennak ma vije disponibl da vont d'ober en-dro betek Plouzaniel. Pa sur ne vezo ket inouet e selloù an abadenn a vez e Plouzaniel bep bloaz d'an dek a viz Du. Alors, depoz me dervez hein. Mat eo ar brud 'vidomp, ya. Ya, ya, ya. Bon, bremañ a zo kudenn vag. Ya, istorioù berr marteze. Da gentañ 'm eus graet anv d'ar pimoc'h. Em eus klevet lavaret ivez ar re gozh lavare gwechall pa ez gwele lost ar pimoc'h er c'helorn e poent lâr an all. C'hwi 'peus klevet lâr ivez? Oh, aze 'm eus gwelet Jean-Yves Monot am eus anaoudegezh gantañ peogwir omp bet skol asambles. Hag pa 'm eus gwelet anezhañ 'm eus soñjet C'hwi 'lavez marteze Jean-Louis Chrétien a Vontroulez ez zo bet treiñ dreist hon penn neuze. Abaoe ec'h eus bet daou Vreizhad all. Unan eo anv kozh a-hontan hag egile oa Monod. Hag an dra-se ra kozh Monod kredabl. Setu marteze er goulenn pe en divinadenn bennak Trobeta emañ amañ asambles tout, ha ni ha me da heul eo. Selloù er veilhadeg marteze met petra c'hoazh? Ha kosaat. Ha petra vera dre ma ira? En em c'hoar alato? Petra vera dre ma ira? Ar vuhez. Ha petra vihanañ dre ma vez lakaet a-barzh? A zo farsus, hein? Bihanaat dre ma vez lakaet a-barzh. An dra zo un toull. Un istor amañ, istor Soaz. Soaz zo er plac'h yaouank kozh, war-dro dek ha tri-ugent, dek ha tri-ugent, mes trawalc'h nemet kwa. Hag hi e stav e klemm, evel a lavare ma zad, An ibil fallañ d'ar c'harr ez e gwikira atav. Ha gwir eo oa. Setu Soaz an taol ha bemdez da welet ar medisin e Lesneven on Le Duff eo anv. Hag e vez er gador a vez azezet er sal da c'hortoz da gentañ bep bemdez. Mes un dervezh eo an taol Soaz ebet. Pase ar sizhun, den ebet tamm. Ha Le Duff evel anezhi el lun a-c'houde hag e c'houlenn digant Soaz petra e rae ganez en dervezhioù paset. Ha klañv oan. Ha da echuiñ un aver atav. An amañ oa an distro-skol. A-c'houde miz Kengolo d'ar poent-se e Ploueskad on ya ur skolaer drouk, drouk-kenañ, skeiñ re alies. Soñj 'peus hontan, Jair? Seizh kant oa e anv. Kant oa, kant mat memes. Met neuze vije ket hontan skeiñ an eur. Hag en taol-mañ eo an taol, an distro-skol ec'h en em c'houlenn petra lakin da ober da gentañ d'ar vugale. Oh, daoust ha n'eus ket kounac'hiet ouzhpenn da desket bloavezh tremenet. Mes an da lakaat anezho da gontañ. Da gontañ met paper ha kreion hag adobenn dre envor. Kalkul mental e graet galleg. Setu lavar da vugale, ar vamm ha da ober da brenañ defotachoù, Hag e had al Leonard, soñj 'peus d'ar Leonard. Hag e bren chased ar sud, da c'houde e bren un tamm daoust ar bleud d'ober krampouezh. A-benn ar fin en gav digarag ar boeson, an dour hag an traoù-se. Hag e c'houlenn digant Jean an askol grohen, e c'hamarad emañ en ur treud eo an askell grohen. Setu e ra Jean an askell grohen outañ. Ar vamm 'neus prenet pemp boutailh a zour. Elur hanter ar boutailhad, pegamant an aze. Ha seizh hanter a lavare dostu Jean, ah mat eo. Da c'houde en gaet tro pif ar gwinter. E Ploueskad tout neuze an lesanvet hein. Ha te piv? Ar vamm atav a gendalc'h hag e bren pemp litrad jus frouezh. Daou eur al litrad pegement neuze? Tamm daou lur oa. Dek lur evel-just. Ra mat Ha da c'houde en gaet da c'houlenn digant c'hwec'h real. C'hwec'h real e grae outañ ma mouridad, pa eo da evañ banne, c'houlenne ket banne gwin, laka c'hwec'h real din lavaret daou. Abalamour ar banne eo c'hwec'h real ar poent-se. Met pa tout e vuhez c'houlenne c'hwec'h real, met kereat oa ket aber banne, met c'hwec'h real atav. Setu e c'houlenn digant c'hwec'h real. Ar vamm a bren pemp litr a gwin, tri, tri lur a litr pegement an arc'hant. O du ma ra ket daou hervez, a lâret.